Lakona sèra panèka? Bânnè lakona manossa ka'dinto. Af'al Allah ka'dinto. Mangkana pesantren ka'dinto ta' kèra ngokot. Makè la bânnya' orèng bâji' ka pesantren, pesantren nè ta' kèra tadâ', pagghun jân berkembang, berkembang. Karena SK-nya ka'dinto bânnè SK Kementerian Agama. Pesantren nèka adalah SK-na Allah. "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffa, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din, wa liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdzarun." Lambâ' ada seorang tabi'in nyarè èlmo lambâ'. Sampè' man ka ka'emman, pas tapangghi bân sala sèttong sahabat. Dhâbuna sahabat, "Wah, bânnya' rèng nyarè èlmo, ro. Farahhibu bihi." Mara-mara kabâlâ, "Selamat datang, marhaban, marhaban." Karena jhât rè pakonna Allah. Nah, enga' malem mangkèn ka'dinto èstona kaulâ bân panjhennengngan masa tidak sadar bahwa ka'dinto memberikan kesempatan ka orèng yang sudah tidak punya kesempatan kaangghuy nyarè èlmo aghâma. Pas mangkèn èbentuk kelas besar nga' nèka. Kan nèka kelas besar nèka, pas èberri' terop. Napa lambâ' mon nèng kampus, ro? Stadium General. Stadium General, ghi, ghi. Stadium General mangkèn nèka, modâteng anu Stadium General. Ya, ngartè ta' ngartè, jhâ' la seppo. Bâdâ sè paham, bâdâ sè ta' paham, ya biyasa. Sè penting ponapa? Mangkèn ka'dinto ghân kaulâ bân panjhennengngan punya komitmen ta' apèsa bân èlmo sampè' matè. Ta' apèsa bân èlmo sampè' matè. Karena ta' apèsa èlmo sampè' matè, dân kaulâ secara pribadi, abâ' ka'dinto awakofaghi abâ' kaangghuy èlmo, ajunan jhughân sapanèka. Lah, kèng mon abâ'na ta' lambat, lambat. Maaf, ghi, mon abâ'na ta' lambat, lambat. Nèka pong-pong ghi' ta' lambat nèka. Sè asaragam-saragam raddhin-raddhin nèka. Nèka marè-marè sè nèka, terrossaghi, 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 terrossaghi. Pong-pong ghi' ta' lambat. Lah, bâdâ lambat dhâri ngasakola? Bâdâ. Ghân bilâ? Ghân andi' binè, ghân andi' lakè. Ta' fokus. Ta' fokus. Èngghi, kalangkong, kalangkong, tèghâl. Pon, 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 sip. Kalangkong, kalangkong. Wis. Ta' fokus mon la andi' lakè andi' binè, bhunten. Ta' anu, mon ghi' lambâ' ghi' ta' andi' lakè, ghi' ta' andi' binè, ghi' pondhuk fokus, bâdâ tugas lakonè dhibi'. San la andi' keluarga, mènta bhânto, majâr mon parlo. Mola ta' fokus. Kan nèka kan? Sèra sè adhâbuna? Sayyidina Umar. "Tafaqqahu qabla an tusawwadu." Mara bân padâlem nyarè èlmo sebelum bân diangkat menjadi pemimpin. Bâdâ sè maca, "Tafaqqahu qabla an tasudu." Mara bân padâlem nyarè èlmo sebelum bân memimpin. Kapan memimpin? Kodhu dhâddhi patèngghi? Bhunten. Kodhu dhâddhi kasun? Bhunten. Dhâddhi napa? Ya dhâddhi lakè, dhâddhi binè. Ana' lemmot è kanto nèka, mon. Bâlânjhâ rowa. Bherrâs, bherrâs. Èsson bânnya' amonyè kiri kanan. Berarti kan bin-makabin rowa. Kan berarti kan kodhu kolemman. Kolemman can pasarna 50. 50 tobâ 100. Mon ghi' èberri' peccodhân. Mon ghi' èberri' soguwân, ollè aèlè sogu orèng, jhâ' man-nyaman narèma soguwân, berarti kodhu mabâli, ghuru. Marè makabin, jhâ' nang-tennang, bukuna bâk tebbel. Mangkana ta' nèng jhâm rajâ, parlo tako' mah buru ka man-dhâmman. San la matè lampuna ro berarti la dâ' orèng berarti. Adhu, akopa'. Bânnya', bânnya' pangalaman. Wis, ghi sip iku. Sip iku. Dhâng-kadhâng jhâ' rèng ghânèka sè èambuwâghin. San la akabin ghuru pas ngoca' tennang, ko' la, ko' dâsset pernah nyabâ' bherrâs saano, bherrâs anu. San la akabin pas tadâ' abâli. San la ta' abâli ngambul pas ngoca', "Ho, ghun tao ngala', ta' tao mabâbâli." Berarti empèyan nèka aberri' niat maotang. Adâ' sè èhlas. Bhender, ghi? Sip. Kalangkong. Ètemmo bi' ghulâ. Berarti la dhâ-padâ. Ta' è lowar Madhurâ, è Madhurâ la dhâ-padâ. Èngghi, pon. Ma' iyâ lè malolo son jârèya arapa?